A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung oc. Yaac zorqv yie mbuo zuangx Iu-Mienh oc, yiem camv norm jiu-baang. Liuz laengz zingh Tin-Hungh, yie ganh se Jiem En Saeng oc, maaih qangx nzuonx daaih caux mbuo buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz. Doix jienv leiz-baaix hmz, norm-norm leiz-baaix hmz mbuo maaih qangx caux yie duqv buangh doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh weic maiv nqemh yie maaih qangx duqv fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Liuz maaih qangx caux jienv taan Ging-Sou yiem naaiv, yaac za'gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en orqc, bun yie maaih qangx caux jienv mbuo yietc zungv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv se buatc meih mbuo jorm hnyouv muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih fai muangx Tin-Hungh nyei gong nor se longx hnyouv haic. Yaac ganh oix tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo yietc zungv, bun mbuo Iu-Mienh za'gengh maaih sienx fim wuonv jienv faaux. Mv daan dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv, yaac fih hnangv nyei oc, zorqv yie taux mbuo dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac maaih hnyouv oix hoqc Ging-Sou fai ni, maaih hnyouv oix muangx liuz manc-manc oix caux jienv sienx yaac longx hnyouv haic orqc, gunv koi hnyouv caux jienv muangx yaac caux jienv hoqc hiuv mangc gaax se gorngv Tin-Hungh nyei jauv za'gengh zien weic meih mbuo bieqc hnyouv nyei jauv gunv caux jienv sienx orqc. Hnangv naaic, ih hnoi se bun mbuo lomh nzoih aengx caux jienv hoqc hiuv orqc. Jiex daaih norm leiz-baaix hmz mbuo duqv gorngv taux Baulo zoux zingh ginx yiem Felikv Zungx nyei nza'hmien. Liuz ih hnoi mbuo oix gorngv taux Felikv nyei ziangh maengc, maiv goiv hnyouv nyei maengc se oix zuqc buangh haaix nyungc. Mbuo yiem naaiv baamh gen yietc dauh mienh haih goiv hnyouv fai haih tiuv za'eix se maaih gorn-baengx zeiz nyei saah. Fih hnangv nyei, dongh mienh maiv haih goiv hnyouv naaic yaac maaih gorn-baengx. Weic naaiv maaih ziex nyungc gorn-baengx dongh zoux bun mienh maiv haih goiv hnyouv fai bun mbuo mienh hnyouv ngaengc. Se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou yiem naaiv ih hnoi mbuo nzuonx daaih mangc Gong-Zoh Sou 24 zaang, dongh Felikv Zungx maiv haih goiv hnyouv daaih sienx Yesu. Felikv Zungx maiv haih daaih lorz Tin-Hungh, maiv gunv ninh duqv muangx haiz kuv fienx, dongh Baulo zunh kuv fienx ndaangc naaiv. Baulo duqv longc ziangh hoc porv mengh taux sienx fim nyei jauv, taux bun mbuo maaih lamh hnamv nyei jauv se Ziouv Yesu nyei jauv. Mv baac Felikv Zungx maiv haih goiv hnyouv, hnyouv ngaengc, maiv haih sienx Tin-Hungh. Weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih mangc gaax maaih haaix nyungc gorn-baengx zoux bun Felikv maiv haih goiv hnyouv sienx Yesu. Liuz mbuo aengx daaih zaah mangc gaax weic haaix diuc maiv goiv hnyouv nyei mienh fai muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx mv baac maiv gaengh haih sienx Yesu, se maaih hnyouv fai maaih gorn-baengx hnangv Felikv nyei hnyouv. Sienx Yesu nyei mienh mv baac leih go Tin-Hungh fai guangc Tin-Hungh, benx mingh duqv nyei fai gorngv mbuo nyei hnyouv jiez gorn aengx nzuonx loz fai jiez gorn aengx hnangv Felikv nyei hnyouv, cingx daaih bun ninh maiv haih daaih taux Ziouv Yesu. Ging-Sou 24 zaang yiem 24 yiemc mingh taux 27 orqc. Naaiv yiemc Ging-Sou fai naaiv deix i ziex yiemc Ging-Sou gorngv duqv mengh bun mbuo buatc taux mienh nyei hnyouv se gorngv maaih naaiv deix hnyouv za'gengh aqc duqv daaih taux kuv fienx fai daaih taux Ziouv Yesu. Fai se gorngv sienx liuz Yesu nyei mienh maaih naaiv nyungc hnyouv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc nor, ninh mbuo gunv sienx gunv leih go jienv Tin-Hungh mingh, taux ninh mbuo namx hnyouv bun Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo maaih nyei hnyouv jiez gorn hnangv Ging-Sou dongh mbuo oix gorngv naaiv. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih Ging-Sou fatv nor, bun mbuo lomh nzoih koi daaih zorqv daaih caux jienv lomh nzoih doqc. Mv baac se gorngv haaix dauh zoux jienv gong fai ni, mv benx haaix nyungc, mienh muoz-doic aac, bun mbuo longc hnyouv muangx. Mv baac se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou yiem mbienc nor, oix orn meih nyei hnyouv bun meih koi Ging-Sou. Weic zuqc se gorngv mbuo ganh duqv koi, mbuo ganh duqv zaah mangc, mbuo ganh duqv caux jienv hnamv mangc jienv Ging-Sou nuqv jienv mingh nor, naaic benx yietc nyungc za'eix dongh bun mbuo haih hlo faaux. Mv daan muangx jienv Ging-Sou yiem dienx taaih hnangv, weic zuqc se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux liuz, mbuo mv muangx dienx taaih nyei ziangh hoc, mbuo yiem mingh haaix taux haaix, mbuo yaac maaih qangx koi Ging-Sou mbuo ganh haih doqc. Liuz maaih qangx maaih ziangh hoc nzamc fai buih hoqc hiuv Singx Lingh oix njaaux mbuo dongh mbuo hoqc hnangv naaic. Gong-Zoh 24 zaang 24 yiemc mingh taux 27 Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Jiex daaih camv hnoi deix Felix caux ninh nyei auv, Ndu^sinx^laa, daaih. Ninh nyei auv se Yiutai Mienh. Felix heuc Baulo daaih ziouc muangx ninh gorngv sienx Giduc Yesu nyei jauv-louc. Baulo gorngv taux zoux horpc nyei jauv, gunv duqv ganh, yaac gorngv taux oix daaih nyei siemv zuiz hnoi. Felix gamh nziex haic, mbuox Baulo, Mbuoqc naaiv gaux aqv. Ih zanc meih gunv mingh aqv. Haaix zanc maaih ziangh hoc yie aengx heuc meih daaih. Aengx maaih diuc, Felix yiem hnyouv hnamv nziex Baulo oix nzuiz deix nyaanh mv bei cingx daaih, zanc-zanc heuc Baulo daaih caux ninh gorngv waac. I hnyangx jiex liuz, Bo^si^atc Fe^saa^tatv, daaih zoux zungx div Felikv. Felikv oix Yiutai Mienh a'hneiv ninh, ziouc maiv bungx Baulo corc kuonx jienv wuov loh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, cuotv liuz Tin-Hungh hnangv, bun yie mbuo maaih lamh hnamv. Cuotv liuz Tin-Hungh hnangv, bun yie mbuo maaih lamh kaux bangc, maaih gorn-ndoqv. Hnamv nyei Tin-Hungh aac, maiv maaih haaix dauh zienh yiem naaiv baamh gen bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, bun yie mbuo maaih lamh hnamv yiem naaiv baamh gen. Cuotv liuz Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv. Ih hnoi yie mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou, tov Ziouv ganh caux yie mbuo gorngv waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh longc naaiv yiemc Ging-Sou biux mengh cuotv Tin-Hungh nyei zien leiz, dongh meih oix caux yie mbuo jiu tong. Ziouv aac, tov meih gorngv oc. Yie mbuo yiem naaiv, tov meih caux yie mbuo gorngv waac. Yie mbuo koi hnyouv, koi lingh wuonh, koi m'normh, oix muangx meih Ziouv nyei zien leiz. Tov meih ganh caux yie mbuo gorngv waac, weic benx Ziouv nyei zien leiz haih bieqc taux yie mbuo nyei maengc, bun daic mingh nyei maengc haih souv jiez sin nangh daaih, bun m'njormh nyei lingh wuonh haih fingx jiez daaih, bun dingx laaih nyei lingh wuonh haih nzuonx daaih yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. O hnamv nyei Tin-Hungh aac, yie mbuo Iu-Mienh za'gengh leih go Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh daaih lauh daaih go, doic jiex doic maiv hiuv duqv zaangc meih, zoux mienv, zoux orqv sic, hoic mienh, daix mienh. Naaiv deix yietc zungv orqv sic se yiem Saadaan mienv nyei hungh daaih gunv yaac goux jienv yie mbuo Iu-Mienh. Weic naaiv ih hnoi Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh longc naaiv yiemc Ging-Sou dongz yie mbuo Iu-Mienh nyei hnyouv, bun lingh wuonh fingx jiez daaih, nqamv yie mbuo nyei lingh wuonh haih nyie daaih, bun yie mbuo haih ziepc zuoqv nyei gan longx meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh tengx zorc yie mbuo nyei hnyouv, zorc yie mbuo nyei lingh wuonh longx daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, caux meih duqv jiu tong, maaih maengc caux meih ziangh jienv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh oc. Yie mbuo tov Ziouv ganh ceix fuqv bun gorngv nyei mienh taan Ging-Sou nyei waac ih hnoi naaiv, bun joux-joux waac yiem meih daaih haih tengx duqv yie mbuo nyei lingh wuonh. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zeix mbuo nyei hnyouv bun mbuo caux Tin-Hungh duqv jiu tong. Mv baac Saadaan, mienv nyei hungh, daic nduov Aa^ndam Ewaa benx mbuo nyei douh zong daauh doix mienh. Jiez gorn leih go Tin-Hungh zoux bun hnyouv ngaengc, zoux bun hnyouv nzaanx fai zoux dorngc leih go leih jienv Tin-Hungh mingh, cingx daaih bun mbuo nyei hnyouv maiv haih maaih lamh hnamv, maiv haih maaih lamh kaux, maiv lamh bangc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou mbuo buatc taux Felikv nyei hnyouv, biux mengh taux lungh ndiev mienh nyei hnyouv, fai biux mengh taux mbuo baamh gen mienh nyei hnyouv, dongh maiv hiuv duqv fai hnyouv ngaengc nyei mienh, benx gorn-ndoqv dongh bun lungh ndiev mienh maiv haih daaih taux Tin-Hungh. Weic zuqc maaih naaiv deix i buo nyungc hnyouv, dongh laanh jienv Ziouv nyei kuv fienx, maiv haih bun ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh se benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic naaiv ih hnoi bun mbuo lomh nzoih mangc gaax naaiv nyungc hnyouv se hnangv haaix. Da'yietv nyungc hnyouv se hnamv zuiz nyei hnyouv. Gong-Zoh 24 zaang 24 yiemc gorngv, jiex daaih camv-hnoi deix, Felikv caux ninh nyei auv, Ndu^sinx^laa, ninh nyei auv se Yiutai Mienh. Felikv heuc Baulo daaih ziouc bun ninh gorngv sienx Giduc Yesu nyei jauv-louc. Ninh oix muangx Baulo zunh kuv fienx Yesu nyei jauv-louc, mv baac ninh nyei hnyouv se gengh hnamv jienv zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnamv taux ninh nyei ziangh maengc, Felikv longc naaiv dauh auv, Ndu^sinx^laa, naaiv se benx da'faam dauh auv. Ninh guangc ninh nyei da'nyeic dauh auv liuz, daaih longc naaiv dauh auv benx da'faam dauh auv, se benx Helotv Aa^gipv^baa nyei sieqv. Naaiv ninh benx da'faam torngx dorngh ninh dorng jaa nyei jauv. Ninh hnamv zuiz gauh camv hnamv Tin-Hungh, gauh camv hnamv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ninh heuc Baulo daaih oix muangx kuv fienx, oix muangx taux Yesu Giduc nyei jauv-louc, mv baac ninh corc zoux jienv zuiz. Ninh maiv kangv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ninh nyei hnyouv corc hnamv jienv zuiz. Naaiv se benx hnangv jangx ndiouh fai hnangv jangx mbaengx torngv jienv ninh, hnangv jangx ndongc torngv zuqc ninh nyei maengc. Maiv daan Baulo kuinx ninh, Baulo jiez gorn gorngv da'yietv longc jienv se zoux horpc nyei jauv. Yiem 25 yiemc gorngv Baulo gorngv taux zoux horpc nyei jauv, weic zuqc Baulo hiuv duqv gorngv Felikv longc jienv naaiv dauh auv ninh se hnangv jangx zoux maiv horpc. Ninh zoux dorngc, ninh guangc ninh nyei auv aengx longc wuov dauh auv, naaiv se zoux dorngc, maiv horpc zuqc hnangv naaiv zoux. Weic naaiv Baulo nuqv jienv ninh nyei zuiz bun ninh oix zuqc goiv hnyouv, oix zuqc hnamv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv baac ninh hnamv zuiz gauh camv, ninh maiv hnamv goiv hnyouv. Baulo mv daan gorngv zoux horpc nyei jauv, ninh yaac gorngv gunv duqv ganh nyei jauv. Felix maiv gunv ninh ganh nyei hnyouv, maiv gunv ninh ganh nyei ziangh maengc, ninh sueih ninh nyei eix zoux, oix longc mbu'ziex dauh auv yaac longc, oix zoux haaix nyungc zuiz yaac zoux. Liuz ninh oix zoux bun mienh a'hneiv ninh, oix bun mienh taaih, oix bun mienh a'hneiv, ninh zoux ziex nyungc. Baulo cingx daaih setv mueiz aengx maaih norm dorngx dongh Baulo nuqv jienv gorngv, siemv zuiz maaih hnoi dauh dauh mienh oix zuqc siemv zuiz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Felix haiz naaiv deix jauv, ninh ziouc gamh nziex haic, zeiz nyei saah? Ndaangc naaic ninh heuc Baulo daaih zunh kuv fienx fai ni? Heuc Baulo daaih oix hiuv duqv Yesu nyei jauv hnangv haaix. Maiv weic ninh nyei hnyouv hnamv zuiz, ninh hnamv zuiz camv jiex ndaangc cingx daaih bun ninh maiv haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Maiv gunv Baulo nuqv jienv mbuox ninh, oix zuqc zoux horpc, oix zuqc gunv duqv ganh, oix zuqc hiuv duqv gorngv maaih hnoi Ziouv Yesu oix dingc mbuo baamh mienh nyei zuiz. Weic naaiv mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Se gorngv maaih haaix nyungc zuiz mbuo oix zuqc guangc nqoi, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Mv baac Felix hnangv haaix nor, ninh hnamv zuiz gauh camv. Naaiv se benx da'yietv norm hnyouv, dongh zoux bun Felix maiv haih daaih taux kuv fienx, zoux bun Felix zungv maiv haih daaih sienx Yesu, weic zuqc ninh maaih hnyouv hnamv zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi maiv gunv mbuo muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, maiv gunv mbuo muangx Ging-Sou nyei waac mbu'ziex nzunc, gunv mbuo sienx Yesu daaih ndongc haaix lauh, mv baac se gorngv mbuo maaih hnyouv caux hnamv jienv zuiz nor, mbuo nyei ziangh maengc za'gengh leih go Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh tengx bun mbuo za'gengh hnamv goiv hnyouv gauh camv hnamv zuiz. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, oix fioux mbuo cing-nzengc, oix guangc mbuo nyei zuiz, maiv funx mbuo maaih zuiz. Naaiv se Tin-Hungh nyei laengz nyei ngaengc waac. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix oix bun Felix fai oix bun mbuo lungh ndiev mienh haaix dauh dongh hiuv duqv ganh se maaih zuiz, haaix dauh hiuv duqv ganh zoux jienv zuiz, ih hnoi oix zuqc goiv hnyouv nzuonx, cingx daaih haih duqv Tin-Hungh korv-lienh, haih duqv Tin-Hungh guangc zuiz bun, fioux cing-nzengc daaih. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mouz laanh mienh naaiv baamh gen maaih ziex nyungc zuiz dongh mbuo haih caux bouc zoux zuqc zuiz, fai maaih ziex nyungc dongh mbuo hnamv maiv zaaic nyei zuiz. Ging-Sou gorngv, haaix dauh hiuv duqv dorngc nyiemc zuiz, Tin-Hungh ziouc guangc zuiz. Se gorngv maiv nyiemc, Tin-Hungh maiv haih guangc. Yiem Singx Nzung Sou 130, O Ziouv aac, se gorngv meih nipc jienv yie nyei zuiz, Ziouv aac, haaix dauh haih biaux duqv ndutv maiv zuqc dingc zuiz? Mv baac meih guangc mienh nyei zuiz weic bun mienh taaih meih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ndaawitv Hungh ninh zoux dorngc daix mienh hienx auv hienx nqox nyei jauv. Ninh hiuv duqv gorngv, Ziouv aac, se gorngv meih nipc jienv yie nyei zuiz, haaix dauh haih biaux duqv ndutv maiv zuqc dingc zuiz? Se gorngv Tin-Hungh nipc jienv mbuo nyei zuiz, jangx jienv mbuo zoux nyei dorngc, maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv. Ging-Sou gorngv, mv baac meih guangc mienh nyei zuiz weic bun mienh taaih meih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz weic bun mbuo taaih Tin-Hungh. Mv zeiz bun mbuo taaih baamh gen nyei jauv, mv zeiz bun mbuo taaih mbuo ganh, mv zeiz bun mbuo taaih baamh gen nyei zinh zoih, fai mv zeiz bun mbuo taaih baamh gen nyei jaa-sic, baamh gen nyei wuonh zaang. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo horpc zuqc taaih Tin-Hungh, horpc zuqc fungx maengc bun Tin-Hungh, horpc zuqc daaux nzuonx daaih lorz ceng zaangc Tin-Hungh, mv zeiz zaangc baamh gen nyei jauv, mv zeiz zaangc miuc-fangx aengx zaangc mienv. Duqv Tin-Hungh korv-lienh daaih, duqv Tin-Hungh njoux guangc mbuo nyei zuiz, mbuo horpc zuqc mangc dingc Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, zoux leiz-baaix zaangc ninh. Mv zeiz taaih baamh gen, fai mv zeiz bouh mbuo ganh faaux hlang daaih taaih mbuo ganh nyei cong-mengh, taaih mbuo ganh nyei banh zeic. Oix zuqc zatv ganh nyei hnyouv njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ndaawitv Hungh hiuv duqv gorngv, se gorngv Tin-Hungh nipc jienv mienh nyei zuiz, maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz weic bun mbuo taaih ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh maiv nipc mbuo nyei zuiz. Yie hnamv taux naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh maiv guangc yie nyei zuiz nor, yie yaac biaux maiv ndutv Tin-Hungh dingc nyei zuiz. Maiv haih souv jienv yiem naaiv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Maiv haih souv jienv yiem naaiv dienx taaih zoux Ziouv nyei gong. Se gorngv Tin-Hungh maiv guangc yie nyei zuiz, yie zungv maiv haih biaux duqv ndutv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv. Tin-Hungh oix mbuo goiv hnyouv, mv zeiz oix mbuo hnamv zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv oix guangc meih nyei zuiz, mv baac meih oix zuqc nyiemc zuiz aqv. Maaih haaix nyungc zuiz dongh meih maiv kangv guangc maaih nyei fai? Filipv siou jienv zuiz. Ninh maiv kangv guangc zuiz. Ninh oix muangx Yesu nyei zien leiz, oix muangx Baulo gorngv taux Yesu Giduc nyei jauv. Gunv muangx, gunv haiz, hnangv nor gamh nziex. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Filipv nyei hnyouv, gamh nziex mv zeiz goiv hnyouv. Daaih taux gamh nziex hnangv maiv gaux. Taux setv mueiz yaac zuqc dingc zuiz, weic zuqc mv duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Gamh nziex nyei hnyouv maiv haih bun meih duqv yietc liuz nyei maengc. Gamh nziex nyei hnyouv maiv haih tengx meih. Mv baac goiv hnyouv nyei hnyouv, nyiemc zuiz nyei hnyouv hnangv, cingx daaih haih goiv meih nyei maengc, haih tengx meih dongh benx zuiz-mienh haih nzaaux cing-nzengc daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx bun mbuo haiz hnyouv mun gamh nziex hnangv fai? Se gorngv hnangv naaic, maiv lamh haih tengx meih. Weic naaiv Ziouv laengz nyei waac za'gengh zien. Yiem loz-hnoi taux ih jaax hnoi, maaih ziex dorh mienh dongh leih go Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo duqv bungx nqoi aengx fu-sux Tin-Hungh. Fih hnangv nyei mbuo yaac fih hnangv. Se gorngv ih hnoi mbuo haih zoux dorngc, mbuo leih go Tin-Hungh maaih haaix nyungc zuiz yiem mbuo nyei hnyouv fai dongh mbuo zoux jienv bingx jienv, hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Mbuo zuqc nyiemc zuiz, Tin-Hungh oix guangc mbuo nyei zuiz. Filipv nyei hnyouv se hnamv zuiz. Naaiv benx da'yietv norm gorn-baengx bun ninh cingx daaih daaih mv taux Ziouv Yesu Giduc. Da'nyeic nyei hnyouv se hnamv nyaanh. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou, Filipv maaih hnyouv hnamv nyaanh gauh camv hnamv Tin-Hungh nyei zien leiz, gauh camv goiv hnyouv lorz Tin-Hungh. Yiem 26 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, aengx maaih diuc, maaih haaix nyungc diuc, ndaangc naaiv ninh hnamv zuiz, ninh zoux dorngc, ninh maiv zoux horpc, liuz aengx maaih diuc, aengx maaih nyungc dongh ninh zoux maiv horpc, se aengx maaih norm gorn-baengx dongh zoux bun ninh maiv haih bieqc hnyouv Ziouv nyei kuv fienx. Ging-Sou gorngv, aengx maaih diuc Filipv yiem hnyouv hnamv nziex Baulo oix nzuiz deix nyaanh mv bei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Filipv nyei hnyouv da'nyeic norm gorn-baengx bun ninh daaih maiv taux kuv fienx, bun ninh daaih maiv taux Ziouv Yesu naaic se maaih hnyouv hnamv nyaanh. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv nyaanh, bun mbuo haih daaih mv taux Ziouv nyei kuv fienx, bun mbuo maiv haih buatc taux Tin-Hungh nyei zien leiz, bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei jauv naaic maiv maaih jaax-zinh bun mbuo, weic zuqc Tin-Hungh nyei jauv naaic maiv maaih jaax-zinh. Se gorngv mbuo mborqv bieqc daaih benx zinh nyaanh, mbuo buatc haaix jangx maiv maaih jaax-zinh bun taux mbuo. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc mbuo yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mienh mborqv Tin-Hungh nyei jaax-zinh, mborqv Yesu nyei jaax-zinh, mborqv Ging-Sou nyei zien leiz benx jaax-zinh daaih benx zaanc haic nyei jaax-zinh. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv hnamv nyaanh, nyaanh gauh maaih jaax-zinh gauh camv Tin-Hungh nyei jauv, cingx daaih bun mbuo guangc jienv Tin-Hungh nyei gong, guangc jienv Tin-Hungh nyei jiu-baang, guangc jienv Tin-Hungh nyei zien leiz lorz zinh nyaanh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Filipv fih hnangv nyei. Aengx maaih diuc naaiv se Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh hiuv duqv Filipv nyei hnyouv. Ninh cingx daaih nziex oix duqv Baulo nyei nyaanh weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv Baulo dorh zuangx jiu-baang fongc horc nyaanh daaih liuz oix dorh daaih bun Giduc mienh yiem wuov Ye^lu^saa^lem. Ninh hiuv duqv Baulo maaih naaiv deix nyaanh. Liuz ninh ziouc lorz za'eix heuc Baulo daaih camv nzunc nyei. Zanc-zanc heuc yaac mv gorngv haaix nyungc, hnangv naaiv zoux hnangv nor. I hnyangx, Ging-Sou gorngv i hnyangx jiex liuz, hnamv nyei mienh muoz-doic, nziex Baulo oix nzuiz deix nyaanh bun ninh bei. Ninh hnamv taux naaic deix jiu-baang nyei nyaanh, dongh mienh fongc horc daaih bun Baulo weic mingh tengx mienh jomc mienh fai tengx Ye^lu^saa^lem nyei sienx Yesu mienh. Filipv hnamv naaic deix nyaanh. Weic naaiv ninh cingx daaih oix Baulo nzuiz deix nyaanh bun ninh. Ninh hnamv nyaanh gauh camv Tin-Hungh. Ninh nyei hnyouv caux Baulo nyei hnyouv se doix ngaanc. Baulo hnamv Tin-Hungh. Se gorngv Baulo hnamv nyaanh nor, yie hnamv daaih Baulo siou jienv deix nyaanh ninh biaux jienv mingh mi'aqv, ninh mv daaih naaiv aqv, nzengc nyei fai? Mv baac ninh hnamv Tin-Hungh. Ninh dorh naaic deix zinh nyaanh dongh mienh fongc horc daaih bun naaiv Ye^lu^saa^lem nyei mienh muoz. Mangc gaax, Baulo nyei hnyouv caux Filipv nyei hnyouv maiv fih hnangv. Ging-Sou yiem 1 Ti^mo^tai 6 zaang 10 mingh taux 11 ninh gorngv, Weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Laaix mauv zinh mauv nyaanh maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv ziouc zoux bun ganh zuqc nzauh camv, hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mauv zinh mauv nyaanh se benx orqv sic nyei gorn. Orqv sic nyei gorn maaih hnyouv eix leiz. Mbuo Iu-Mienh hiuv duqv nqimh njormh nzengc aqv. Nqimh njormh naaic se gorngv mbuo qou ninh nyei ndo wuov normh fai ndo wuov qorng orqc, hnangv mbuo mbietv liuz mbuo siou mingh. Mv baac se gorngv ninh nyei nzungh ninh gorn caux yiem jienv nor, nqimh njormh haih zutc nyei fai? Maiv zutc. Meih mbietv liuz buov liuz maiv gunv laanh mboux laanh njang nzengc mv baac i ziex hnoi buatc aengx baetv cuotv daaih, aengx maaih gorn. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv maaih haaix nyungc eix leiz gorngv taux gorn? Mauv zinh mauv nyaanh nyei hnyouv se benx orqv nyei gorn. Ging-Sou gorngv nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yietc nyungc orqv sic dungv weih kouv haic aqv. Naaiv nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn se yiem mauv zinh mauv nyaanh nyei jauv daaih. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mv baac ziex nzunc mbuo baamh mienh, ziex nzunc mbuo mv buatc mauv nyaanh nyei jauv mv gamh nziex, zoux bun Ging-Sou cingx daaih gorngv nyungc zeiv ni, maaih dauh baav leih Tin-Hungh nyei jauv fai guangc sienx fim weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh nyei jauv. Ih jaax hnoi mienh hnamv maaic wuov maaic naaiv zoux ziex nyungc, fai mienh hnamv nyei jauv, zorqv nyaanh daaih nduov meih, se gorngv meih zoux hnangv wuov hnangv naaiv, meih duqv nyaanh mbuoqc naaiv mbuoqc naaiv, zeiz nyei fai? Maaic ga'naaiv haaix nyungc yaac baac, lengc jeiv zorqv nyaanh daaih nduov mbuo, se gorngv meih maaic naaiv meih duqv mbuoqc naaiv. Cingx daaih bun mbuo mienh ziex nyungc kungx hnamv funx duqv nyaanh nyei jauv. Zoux mingh zoux daaih horpc nyei jauv yaac hnamv maiv zaaic. Horpc zuqc zoux maiv horpc zuqc zoux, yiem haaix norm dorngx horpc zuqc puix duqv fai mv puix duqv, mienh m'zing hmuangx nzengc, zeiz nyei fai? Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, Filikv nyei hnyouv hnamv nyaanh cingx daaih bun ninh daaih maiv taux Tin-Hungh nyei zien leiz. Ih hnoi fih hnangv nyei, se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv nyaanh, nyaanh se benx orqv nyei gorn-nyuonh, nyungc-nyungc orqv nyei jauv oix cuotv. Ih hnoi mbuo leih go Tin-Hungh benx mingh duqv gorngv mbuo hnamv nyaanh mv bei. Ih hnoi mbuo maiv oix doqc Ging-Sou. Ih hnoi mbuo mv oix fu-sux Tin-Hungh benx mingh duqv mbuo hnamv nyaanh. Mbuo oix zuqc fungx maengc bun Tin-Hungh, oix zuqc bun Tin-Hungh ganh duqv zipv njang-laangc. Baulo nyei nyungc zeiv, Baulo nyei hnyouv, ninh hnamv Tin-Hungh, liuz ninh qiemx longc nyei nyungc-nyungc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Ninh hnamv fu-sux Tin-Hungh, hnamv dorh jienv zoux Tin-Hungh nyei gong, maiv gunv ninh buangh ging-borqc liuz ninh nanv jienv naaic deix nyaanh weic tengx Yiutai Mienh. Ninh nanv naaic nyaanh, mv baac ninh maiv hnamv naaic deix nyaanh. Ninh kungx hnamv jienv gorngv naaiv deix nyaanh haih benx fuqv mingh taux ganh dauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix bun meih liuc leiz nyaanh, se gorngv meih maiv maaih hnyouv hnamv nyaanh nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv nyaanh, hnamv nyaanh eix leiz mbuo gunv maiv duqv ganh, bun nyaanh gunv mbuo, naaic se hnamv nyaanh. Hnangv naaic Tin-Hungh maiv haih bun nyaanh meih liuc leiz. Meih maiv haih duqv maaih nyaanh liuc leiz. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh hnamv meih gauh camv nyaanh. Tin-Hungh maiv oix bun mbuo ndortv zuqc naaiv norm koux, maiv oix bun mbuo hnamv naaic deix nyaanh. Tin-Hungh maiv bun mbuo nanv nyaanh weic zuqc se gorngv mbuo nanv jienv nyaanh, mbuo haih zuqc seix. Mbuo jangx duqv Yu^ndaatc nyei fai? Yu^ndaatc nyei ziangh maengc njaaux mbuo hiuv nyei. Yu^ndaatc benx yietc dauh nanv nyaanh yiem sai-gorx nyei guanh naaic, ninh nanv nyaanh. Mv baac setv mueiz ninh nyei maengc, ninh zuqc nyaanh nduov ninh, zuqc nyaanh hoic ninh nyei maengc. Yesu yaac nzauh ninh nyei maengc. Yesu yaac bun qangx ninh, mv baac buatc ninh nyei hnyouv za'gengh hnangv naaiv yiemc Ging-Sou leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc, zoux bun ninh mauv nyaanh nyei jauv njiec nzungh ndo yiem ninh hnyouv benx gorn daaih baeng maiv cuotv. Weic naaiv ninh cingx daaih haaix nor? Gaamv maaic Yesu, weic zuqc ninh buatc nyaanh maaih jaax-zinh gauh jaaix Yesu nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo hnamv nyaanh gauh camv Tin-Hungh, hnamv nyaanh gauh camv ganh nyungc dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei nor, ih hnoi gunv goiv hnyouv oc. Maiv zaih jiex ndaangc. Se gorngv mbuo corc mv gaengh goiv hnyouv nor, mbuo nyei maengc oix waaic, oix mbaang nzengc weic zuqc hnamv nyaanh nyei jauv. Mbuo maiv faix fim, maiv bungx jienv, hnamv nyaanh nyei hnyouv haih hoic zuqc mbuo, liuz haih gunv mbuo, bun mbuo daaih maiv taux dongh mbuo horpc zuqc daaih nyei dorngx. Da'faam norm hnyouv dongh benx gorn-baengx bun Filikv daaih maiv taux kuv fienx. Se gorngv mbuo mangc yiem 27 yiemc hnangv nor, i hnyangx jiex liuz, Bo^si^atc Fe^saa^tatv daaih zoux zungx div Felikv. Felikv oix Yiutai Mienh a'hneiv ninh, ziouc maiv bungx Baulo corc wuonx jienv wuov loh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Filikv nyei hnyouv da'faam nyungc hnyouv se hnamv mengh dauh. Ninh hnamv oix bun Yiutai Mienh taaih ninh, a'hneiv ninh. Ninh hnamv oix duqv mienh taaih ninh, bouh ninh, oix duqv hmien, cong-mengh, mengh dauh gauh camv, longx nyei jauv, horpc zuqc zoux nyei jauv. Ninh oix Yiutai Mienh a'hneiv ninh, taaih ninh, mv baac ninh maiv funx, ninh maiv hnamv gorngv Tin-Hungh a'hneiv fai maiv a'hneiv. Ninh ziouc wuonx jienv Baulo, maiv bungx Baulo. Zien-zien zaah liuz, maiv hiuv duqv Baulo maiv haaix nyungc dorngx horpc zuqc bungx. Ninh hiuv duqv gorngv Baulo se kuv mienh, maiv maaih haaix nyungc gorn-baengx dongh oix zuqc wuonx hoic ninh. Mbuo jangx zuqc ndaangc naaiv Helotv benx yietc dauh, ninh bun baeqc fingx taaih ninh zoux yietc dauh zienh, bun mienh taaih zaangc ninh. Weic naaiv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei fin-mienh bun ninh nyei sin maaih gaeng hoic ninh nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh gunv jienv dauh dauh mienh nyei maengc. Haaix dauh bouh ganh zoux hlo, ceng ganh zoux hlo, hnangv Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh oix liuc leiz wuov dauh nyei maengc. Ih hnoi maaih haaix nyungc gorn-baengx torngv zuqc meih nyei sienx fim fai? Maaih haaix nyungc gorn-baengx dongh baeng jienv meih, bun meih daaih maiv taux Yesu nyei fai? Fai maaih haaix nyungc gorn-baengx dongh torngv jienv meih, hoic jienv meih, bun meih maiv haih hlo faaux yiem meih nyei sienx fim maaih nyei fai? Ih hnoi zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv dungx hnyouv mun hnangv Filikv hnangv, fai mv dungx gamh nziex liuz ziouc mbuox Baulo mingh aqv, mv oix muangx aqv. Maaih ziex dorh mienh hnangv naaic, muangx haiz Ziouv nyei zien leiz liuz guon jienv hnyouv biaux mi'aqv, mv oix muangx, mv oix goiv hnyouv liuz mingh mingh, aengx hnamv jienv zuiz, aengx hnamv jienv nyaanh mingh, aengx hnamv jienv mengh dauh mingh. Weic naaiv setv mueiz daaih Tin-Hungh oix dingc wuov laanh mienh nyei zuiz. Taux wuov maiv maaih ziangh hoc goiv hnyouv. Mv baac ih hnoi Tin-Hungh nyei zien leiz duqv daaih taux meih nyei ziangh maengc. Ih hnoi se gorngv meih haiz naaiv yiemc Ging-Sou, haiz naaiv deix zien leiz kuv fienx daaih taux meih nyei maengc, Tin-Hungh hnamv meih. Tin-Hungh oix korv-lienh meih. Tin-Hungh oix guangc meih nyei zuiz. Tin-Hungh oix bun meih za'gengh bieqc hnyouv taux zien leiz. Dongh meih maiv gaengh sienx Yesu, ih hnoi Tin-Hungh oix bun meih goiv hnyouv daaih sienx Yesu. Mv baac dongh sienx liuz Yesu nyei mienh, ih hnoi Tin-Hungh oix bun meih dongz meih nyei hnyouv, dongh meih hnyouv namx fai leih go Tin-Hungh. Ih hnoi Tin-Hungh oix ken meih souv jiez sin daaih. Se gorngv meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun Singx Lingh zoux gong yiem meih hnyouv, bun meih hnamv taux meih zoux nyei dorngc nyei jauv liuz goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun meih hnamv funx dingc meih nyei hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, zorqv Tin-Hungh nyei zien leiz benx longc jienv bun taux mbuo nyei ziangh maengc, mv dungx bun baamh gen nyei jauv benx da'yietv, mv baac Tin-Hungh benx da'yietv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv Tin-Hungh oix hnamv, oix korv-lienh mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo hnamv nyei mienh muoz-doic. Yie oix setv mueiz benx dien waac naaic taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, dongh muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih naaiv. Meih ni, ih hnoi meih nyei hnyouv hnangv haaix nor? Meih hnamv haaix nyungc yiem meih nyei maengc? Tin-Hungh oix meih daaih taux kuv fienx, oix njoux meih nyei maengc. Tin-Hungh oix tengx meih, Tin-Hungh oix guangc meih nyei zuiz, oix njoux meih. Weic naaiv ih hnoi meih oix zuqc maiv dungx hnamv zuiz, oix zuqc maiv dungx hnamv nyaanh gauh camv Tin-Hungh, oix zuqc maiv hnamv mengh dauh mengh hoc fai baamh gen nyei mengh dauh. Meih oix zuqc bun Tin-Hungh a'hneiv meih gauh camv bun mienh a'hneiv. Meih zoux nyei jauv, meih zoux nyei sic, mv zeiz bun baamh mienh a'hneiv. Mbuo taaih nyei Tin-Hungh se bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Weic naaiv cingx daaih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv gauh longc jienv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Mbuo longc diqv dien ziangh hoc daux gaux. Se gorngv maaih haaix dauh ih hnoi dongh muangx haiz Tin-Hungh nyei zien leiz liuz haiz oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun meih sung meih nyei buoz hluo jienv meih nyei mba'nziu, liuz caux jienv yie daux gaux. Se gorngv meih maiv gaengh goiv hnyouv fai maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh, ih hnoi meih haih daaih sienx Yesu. Mv baac se gorngv sienx liuz Yesu nyei mienh mv baac leih go Tin-Hungh nor, ih hnoi fih hnangv nyei meih aengx nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc. Caux jienv yie daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih. Ih hnoi Ziouv nyei zien leiz daaih taux yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv aac, tov meih korv-lienh guangc zuiz bun yie. Maaih ziex nzunc yie zoux nyei zuiz, yie hnamv zuiz gauh camv hnamv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ih hnoi Ging-Sou mbuox yie oix zuqc goiv hnyouv, oix zuqc hnamv goiv hnyouv, mv zeiz hnamv zuiz hnangv Filipv, hnamv zoux jienv zuiz mingh, zoux horpc nyei jauv, maiv gunv ganh, maiv hiuv duqv Tin-Hungh oix dingc zuiz. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo fih hnangv nyei, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh guangc yie nyei zuiz. Tov meih korv-lienh oc. Dongh yie mbuo daux gaux nyei mienh, nyiemc zuiz nyei mienh, tov meih maan jienv ninh mbuo hnyouv, tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv gaengh sienx nyei mienh, ih hnoi Ziouv aac, muangx haiz ninh mbuo nyei hnyouv daux gaux, caux ninh mbuo gorngv waac, dorh ninh mbuo daaih sienx meih. Liuz dongh sienx liuz nyei mienh leih go Tin-Hungh, namx hnyouv bun Tin-Hungh, weic zuqc zuiz gunv jienv, nyaanh gunv jienv, mengh dauh mengh hoc gunv jienv. Ih hnoi Ziouv aac, tov meih guangc dongh nyiemc zuiz bun meih nyei mienh. Ih hnoi ninh mbuo daux gaux nyei waac, tov Ziouv muangx haiz, yaac ken ninh mbuo nzuonx daaih, weic zuqc meih gorngv, Ziouv guangc mienh nyei zuiz. Meih ziepc zuoqv meih maiv nipc, maiv jangx zoux dorngc nyei mienh. Nyiemc zuiz nyei mienh Tin-Hungh oix guangc nqoi. O Ziouv aac, laengz zingh meih laengz nyei waac za'gengh zien. Weic naaiv mbuo laengz zingh meih, meih guangc yie mbuo nyei zuiz, dongh yie mbuo nyiemc bun meih. Ih hnoi tov meih nyei Singx Lingh, cing-nzengc nyei Singx Lingh bieqc daaih yiem yie mbuo nyei hnyouv. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh bieqc daaih yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo maaih hnyouv qaqv hingh jiex zuiz, hingh jiex Saadaan, hingh jiex ganh nyei aapv eix, haih gunv duqv ganh zoux longx nyei jauv. Taux meih dingc zuiz nyei hnoi, yie mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien duqv Tin-Hungh korv-lienh weic zuqc Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc yie mbuo, goux jienv yie mbuo nyei ziangh maengc. O Ziouv aac, laengz zingh meih. Tov meih ceix fuqv yie mbuo Iu-Mienh. Ih hnoi dongh goiv hnyouv nyei mienh, bun ninh mbuo za'gengh aengx jorm hnyouv daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh, sienx longx meih Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo Iu-Mienh, dongh Giduc Mienh, leih go Tin-Hungh, ih hnoi ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz meih nor, Ziouv aac, korv-lienh oc, korv-lienh ninh mbuo, ken ninh mbuo haih souv jiez sin daaih, bun ninh mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, bun ninh mbuo benx goiv hnyouv daaih gan longx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo fungx laanh caux laanh nyei ziangh maengc bun Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac dorh yie mbuo. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Ziouv Tin-Hungh caux yiem oc. Baengh orn oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.